khani kok share khai musuguta like ang saya sakhe bana na karordi ang sakang noni rong na kar samu toma homani le social media o kabang ma si influencer hi content creator hi joto phai beja and ang appreciate bu khaibo ni ro hard working khai dong je kaha khani ne to ang kaha no sawo but aro jago khoroksa khorok ni bo hai borok tongo content ni mungo hayamani rok kuno go bono ta khai di hi ang ni ro personally request khaibo bo bai nang bo haya hi judge khaijang nai ni loge loge boi bo judge khaijang nai and jerai khonai okra jakra jo to sitabok mobile yago tongo ba borok naibo ke borok tuma impact klainai borok ni aro bon pungwa chongdi tei kaisa hingke nang khoroksa tiprasa hi se video sunai tongmani ba ni bangai boi borok rok nainai rok hanai ole tiprasa rok ni tong hai si e bo haikya khoroksa ni bang khorok to se khojagara jago hingke nang kisawa sogya kongoi video rok no khailai dita boi bai haya hoja yana tei nang bo respect mai tong na tei in real life nang kahang pha nang mano lengka si borok kahang manai bukha kahang manai but no bui to ni nogo thangai nang bai malai tong ya ble enke bui no uni ni moko bai nuk mani video bai si judge khaigrana i ole borok le hai si na ble hi enke bo hai ke hoja yana tei ke video rok suna lai di shiwata social media te video rok ya karma ni reason enke joto rang pu ka kisa de mano hi khailai mani ang bono busiwo enke rang azedi but rang ni loge wo respect bu azedi rang kaisa mani bai angya lasi sungsaro ke video ta khaidi tei especially burui rok chularok to bohaya su khaithaya nu sa thangke especially burui rok kisa khatiwe akoboi khaidita u je bohai haya video khaine rong na si saudo jo to burui rok ya kisa khati ju tuwe video khaidi ani kokno chaya angja khake bana kade angbuni rong ni kahana yu hinu bohai ke video ma khaimani ta haya na to haya nu ma sanai kahano ke kahano ma sanai tei ni rogasa hard work khai tongmai mani kaisa content sunawani ang siwa ang khoroksa content creator na sa thangke ang siwa busa hard work ma khai video shoot khai di edit khai di wa song din tuma video ya kanai kubang ma si samung tong he de geboni ba appreciate khayo ni rok kahan khai tonggo ke phia ba kisa ni rok asak si hard work khai tong ke baro jago kisi sani bangai haya hoja dro he de ni cost thu tuyo thangpai ne hei bang kisa wa so ya koi video khai di bai bai haya hoja yana tei ge ni rok to joto 시장 녹작 망시 시안우기 아위도 모바일 럭 퉁동 뭐야 해야 돼 저도 시장 녹작시 이게 시대때 갈라 게 또따이 알아자가 안 또만 사시네 봐